Tinapalabas, inyuman ni Manayon, kadag iti panglakayan iti sinamar, di may papan kani Akir, ket napagnunumwanda, amawayawayaanan da ito'y. Iti sapali a pangir, napanmanan ni Malta iti saguday, ket pinuuran namanan ti kabarbaro a balay ni Kuliko. Iti dayta gundaway, apag iso asinarungkaran da akliw ken Kuliko, da tamar ken bakit damay. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Yaman kami iti kwarta nga inted mo, Pangulo. Igatang mo iti para ka ni Tamar. Tadyak kayat amabisinan ti anak ko. Wan, di kagdanag, Pangulo. Uresan kayo pala nga agawid ijay sa guday. Ibagak tulangan no kaano ti panagawid yo. Wan, Pangulo. Naibaga idinising banday ta. Ala, in kami ijay tsindaan. Tanapatag ti gagarami ijay. Wan, Pangulo. Nakaragragsakak, Pangulo. Kaputado ti ginadangtang nga arak ti ubas. Wen akliw. Kasano nga rod, Pangulo? Agpasaguday tan? Wen, awan mo tan tinaskan agatangan ta. Iso nga agawid tan. Malta, umay ka. Umunag ka, dagos. Apay akas lang madanagan ka, Ina. Ni Kuliko, at dada dito'y kabisera. Kat kapampanaw dala itay. Ang mga nakita na ka nga imay ditawi. Di kagdanag, Ina. Nagpasagoday tan. Kasano nga amom? Kinapudno na. Nasabat ko, Ida. Anya, saan da ka nailasing? Saan, Ina? Gaputan na kadalong dungag? Kan saan ka nagpadlaw kadakwada? Ay, kunaklakit din no nakita da ka nga imay ditawi. Saan, Ina? Ni Tamar. Nakaturog. Sige, agluto ak iti merienda. Apag isuntuin ton makariing. Saanan, siya kun balasang ko. Ngamin, madlaw ko anabambanog ka. Iso nga aginanakan, ta siya kun ti agluto iti merienda tayo. Akir, sikat ti pusgak ang mga iwan iti kanatengan ti sinamar. Amin na kasapulan, sikat ti mangkita. Amangan no at dati makuna ti sigod at alkam, Pangulo. Di kagdanag, tanakasarita kon. Ken iti kapagayan met ti ayan na. Isu ti magamo kadag iti pagay. Ket sikamot iti kanatengan. Wan, Pangulo. Kahit agiamanak. Akir, aramidem ti trabahom. Nalawag ka di? Wan, Pangulo. Kita mi takir. Sikapayan ti pinusgan ni Pangulo at agaywan iti kanatengan. Kahit nasawan, pagtalagkan ka. Wan, kigas. Ang mga nonya man ti pampanunutam nga aramidan Anya kumangay. Nagbalbaliwak nga rodan. Palpalagipan ka lang. Tamangan nonya kit di mo tidakas man na plano. Awan ti dak sa plano, kigas. At dasweldo mi tiday tatrabaho akir. Iswasan ka nga agbisin. Wan, dahi tangarot ti pagyamanak ni Pangulo. Tainik ka na kiti gundaway, amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Isong ita, ipaneknek ko dayta. Pangulo, di ka barbaro, balay mo. Napuoran manan. Sino ti akin aramin iti daytoy? Ungarod, Pangulo. Talaga, naura mamin, Pangulo. Nagbalinan nga oging. Pangulo! No sino man ti akin aramin iti daytoy? Nasken amadusa. Sikati nagbantay iti balay ko. Ngayon niya tinaramid na. Tapay na puuran ti balay ko. Ha? Ko, napanak na nga ni ti Aldaw. Nga midyag subli akon, di mapunti balay mo, Pangulo. Apay ngamin anapan kapay lanangan. Mabisinak ngamin, Pangulo. Nabalin, Pangulo. Intong bigat.
Mangipatakder tayo manan iti balay mo. Ket dakdakkel ti patakder tayo. Oh, Balay laday ta, Pangulo. Naglaka lang ti mangipatakder. Nagadua kayo ken panlaw, mabaling nga ramidan tayo. pampanunutat no asino tinagaramid iti daytoy. Siya pa'y apangulo ti pagaramidan da iti kastoy. Wen nga rod, Pangulo. Inton bigat, umungem amin dagiti agindag ditoy. Takasaritak ida. Wen, Pangulo. Kantuyin ti harak mo, Pangulo. Ditan kalapaw ko ti pagturugan tayo ta, Pangulo. Impagtulagan, no makaramid tayo manan iti balay mo. Asino nga tatimang kalaban kanya? No dito'y sagoday, Pangulo. Awan ti makaiturad amang kalaban kan ka. Masiguradom kadiday ta, Akliw. Wen, Pangulo. Asino nga rod ti atapom nga kinaramid iti daytoy. Ni manayon, Pangulo. No kasta, anya ti maisingasing mo nga aramiden tayo. Puuram mo ta, di balay na, Pangulo. Agpampanunot ka kadi. Kasano kumaapuurak ti balay na? Di mapan ka, iti sinamar. Sumardeng kan! Ha? Ang mga numatapis ka pa'y. Apay nga agungot ka. Kat kasjay nga rin ti kapanunutak. Apay, no talaga matlang nga adda nasayata na panunot mo. May papan iti balay mo na puuran. Di inaramid mo kuman. Adi ka kat kundi damag kanyak. Naglaing kan asumungbat, Aklim. Una, Pangulo, tagdamdamag ka lang. Ngabidi sinumbatan ka, kaungat nakit din. Kasla kalabala. Ngita, talaga kadi asurunan lakmanan. Saan, Pangulo? O sige, saan akong nagsasaw? Si kalatan dagsaw, Pangulo. Tagmulmula kataklatan. Aniya. Sige lang, Pangulo. Agsaw kalata. Oray dakas. Tasan ka sumbatan. Tanarigat ti sumungbat keng ka. Pakabasbasulak pa. Akliw! Sige lang, Pangulo. Agsaw kalata. Tasan ka sumbatan. Ngamin, si kalang mo ti husto ti bagbagana. No di ka pa ila sumardeng, ang mga numakugtaran ka. Kasta, Pangulo. Agsaw kalata. Tadi ka sumbatan. Ibagam lata ti kayat mo. Tati kayat mo lang mo ti husto. Kasta, Pangulo. Sige, agsao ka lang. Tasi ka lang mo ti husto. Di ka sungsungbatan. Taday talakayat mo ti mapat patulok. Sige, Pangulo. Agsao ka lata. Tadi ka sumbatan. Tasi ka lang mo ti husto. Sumardeng kan. Ano saan? Idumudum ko taropam iti daga. Sige, Pangulo. Saan ka nasungbatan? Tanarikat ti may dumudum ti rupa na. Narikat talaga. Dayam ti balayo, Pangulo Manayon. Wen Aker, pinabaliwa kon. Asino ti aking kalapaw iti adda iti sikigan ti balayo. Nabayag day tan akalapaw. Nagnaidan da ina damay, ken kunday. Idikim mamang da ditoy. Kastagayam, Pangulo. Amom, Pangulo. Nagsayat ni Gunday. Ngam sayang, tanatay gayaman. Idi nakabalo da kay sa Guday. At day masidaga babae, ang nakadalungdong. Kadamdamagan na. Nuapay kano nagbalinak at traidor iti sinamar. Kinuna na pa'y. Asabay ko ma, tamay kumparak ti ugali ko, kinikuli ko. Kaya titipan na kay balot ko. Kanayon na pampanunutek da ita. Iso ngayon tultuloy kong tinagbalbaliw. Aker, Kaya tagyaman na, kanawaya-wayaan akon, Pangulo. Kaya tikarik, ituloy ko, tinagbalbaliw. nasayaat no kasta. Kaya, bulitak ti agyaman kan ka, Pangulo. Ituloy mo tagbalbaliw, Aker. Day tati kayat ko. Ala,
Agi na nato. Mapan kan iti kalapo mo. Ta idepag pay dahi pagin inudwan ta. Sakbay ang mapanak maturong. Buwan, Pangulo. No kasta, napankagayam ijay sinamar. Uwan, ina. Kinasaritak ni Manayon. Gaputa iso ti atapon da koliguan ang puor iti balay na. Kat nako na ni Manayon, asaan abale. Takanayon daan nakasagana. Malta, lipatam kumahan tagi balasang ko. Gaputada kami ti madandanagan kan ka. Ina, Saan ka din ang mabawing ti pangadang mo? saanan, ina. Ala, makaammo ka nga ron. Inot ti panagibalas ko kan Nikoli ko. Tapno marik na ti sakit kan utwat. Ngayon parik na kanyak iti. Malta, Ala, intayon maturog, ina. Imo na ni Tamar itaypay. sige, intang arudan maturaw. Asino kada kayo tinangpuor iti balay ko? Itinamidwa a daras. Asino kada kayo tinangpuor iti balay ko? Itinamidwa a daras. Sumungbat kayo! Pangulo, awan ti sumungbat. Asino kada kayo? Ti makaiturad amang kalaban kanyak. Pangulo, talagang awan ti makaiturod amang kalaban kan ka. Awan ka di ti agpudno kada kayo? Saan da maiturod, Pangulo? Siga! Umay ka ditoy. Agawam! Apay, Pangulo. Aklew, Pangulo, yawat mo kanyak day taigam mo aburarawit. Ay, apay ti burarawit, Pangulo. Pangulo, ato'y ti burarawit. Buyaan nyo ti aramidak iti daytoy atao. Saplitak daytoy. Agingga nga dagpudno kada kayo. No asino tinangpuor iti balay ko, iti namidwa a daras. Maasi ka, Pangulo. Saan nakasaplitan? Pangulo. Ita, awan kadipay ti agpudno kada kayo. Pangolo ko ligo. Apay ngay masidag ka. Sika abakan. Panagkunak, saan anasaya at tikas ng aramidam. Tikit di panunutam. Amirisam, no apay akas na tinaramid na ka. Tanalabit, adabasol mo, itinangpuor, itibalay mo. Kat kayat nangagbaliw kan, sakbay asika, tipuuran na asibibiyag. Asino ka amang ibaga kanyak iti kasta? Pangulo, kasi mo't di sinapsaplit mo, bakit? Bakit lang arutin? Sinapsaplit mo pa'y? Di pa'y lakit tabagin di saplitam, tapno marik na mo't di sakit di masaplit. Sumardeng ka man. Tamangan no si kati isarunok asaplitan. Anya? Siyak ti saplitam, Pangulo. Awan mo't basol ko. Imbagak lang matipod no. Nita, Sige, Pangulo. Idisum talayat mo kanyak. Tasyak to, timangpur, iti aramidan mi abalay mo. talaga ka di asaan nga aglimpyo ti panunot mo. Limpyo ti panunot ko, Pangulo. Sika, ti kiwing ti panunot na. Anay ko. Tinalog mo ti tiyan ko, Pangulo.
Tapno agsardeng ka. Daytoy Ay, pa. taray, akliw! Hoy! Agsubli ka ditoy! Tapag limpyuak ta panunot mo! Agliw, itayo ka no agpukan iti kayo. Kanaggabot iti panaw. Apay, Apay, di mo. Mangipatakder tayo iti balay ni Pangulo. manjak. Ibagam nga iso dagi patakder iti balay na. Anya, Jak kayat ti tumulong. Purak tupay ti aramidin nyo abalay na. ha? Masurunak ka ni Pangulo. Apay ngamin na naglayang agdanog. E dinto ta siyak ti makanawan na. Mapanak tupay di sinamar. Ta makipagili akon ijay. Anya, Sige. Kayon. Da kayo lang tagtignay. Ta sana katumulong. Di oray mataya kon. stati ko na ni Agliw, Pangulo. Iuray matay kanon. Talaga nangudel ti utek dayjay nga akliw. Ay man, tasyak ti mapan makisarita ken kuana. Aday di kalapaw na, Pangulo. Kita man no saan amaasa ti utek na anangudel iti aramidek ken kuana. Ha? Anya ti aramidom ken kuana, Pangulo. Anya ti aramiden ni kulig-o ken ni akliw. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!